Tuh, sembur buang tuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di Bekatuliner. Sekarang kita lagi ada di mana ini, Nyi? Lu tahu ini Bang di mana? Keder lo ya. Iya. Sekarang kita rada jauhan sekarang ini. Daerah Ngalor, Rawa Kampret. Tahu kalong Bang. Rawa Kalong. Oh iya, ini kan masih dalam rangka apa sih, HUT RI ke-75. Iya, Kita betul. ucapin dulu kita Iya, sebagai warga negara yang baik, ya nggak? Iya. Selamat hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia yang ke berapa? 75. Semoga Indonesia tetap jaya. Iya. Bang, kita mau kemana ini Bang? Lah bagaimana sih lu? Apaan kita ini di Bekatuliner ya udah pasti makan lah. Cuman lu tahu nggak ini sekarang kita makan apa? Lu tahu, udah tahu. Lah tadi gua ada yang nelpon nih. Iya. Katanya di sini ada bakso yang belum ada di mana-mana, baru ada di sini doang. Bakso apaan? Belum ada. Bakso cumi. Udah pernah belum lo? Lu belum. Kan enak cumi mah Bang. Lemurun apalagi taruhin bakso. Leguy. Ayo, penasaran lah lo? Penasaran Bang, ini udah keroncongan nih perutnya. Ya elah, angger banget lo, asal makanan kita datang keroncongan baik. Udah. Ayo dah. Ayo. Di Bekatuliner kali ini, Nyai sama Bang Bet nyaba ke Tambun nih. Tempatnya di Perumahan Alamanda Regency. Ke Bakso Cumi Woa. Bang, ini daerah apa sih ini Bang? Ini daerah perumahan Alamanda Regency. Rame amat sih Bang ya? Oh, emang rame di sini mah. Tuh, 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 tuh. Ini tempatnya tuh. Bakso Woa Mbak Audi. Tuh di sini ada bakso cumi cabe hijau. Butuh hijau Bang. Cabe hijau. Terus sama bakso cumi cabe jablay. Cabe ke gua lu. Ya, itu bacaannya tuh, tuh. Assalamualaikum. Buset, ini ngomong-ngomong gelap banget sih tempat ini ya. Kacamatanya buka. Buset, lupa. Udah mesen-mesen. Ada bakso apa Beko? Ada bakso cumi, Bakso cumi, Bakso cumi. Terus, bakso iga, bakso iga. terus, bakso telur, terus. bakso biasa kuah ori. Tuh. Oh, gitu Bang. Banyak nih komplit. Bro, tuh Bang. Begini ya. Lapar banget ini. Buset, galak banget sih lu. Lapar Bang. Cak nih. Orang Lapar galak, kenyang gaglok. Bujuk nih. Gua kira-kira ini mesen nambah semeja. Gue betul Bang ya. Gue sih gue, cuman ini habis orang kira-kira. Tenang Bang, Nyai yang habisin. Wuh, deh. Muhang lo begini kan. Nyai menafsu buat ini nyet cumi begini Bang. Lu makan nasi orang. Lah kalau ada mah minta Bang. Buset. Ini mah kayaknya nih cumi ini cumi jumbo. Murun Bang. Gede banget ya, Bang ya. Lu makan dah makan. Gua mah pengen ini nih. Apa ini namanya bakso iga sambal jablay. Cabai jablay. Tunggak ini mah Bang. Ya, tunggak iga ini. Tuh. Tuh gini lancip banget. Sini deketan. Tuh kan, orang ribet. Lah iya gua begini. Ora. Tuh, sembur buang tuh. Jadi gue kan tuh. Ah, Pedesnya umbrolo uno ini mah. Brolo uno. Wih, berarti. Wih, Bang. Jajalin kuahnya dulu deh ya. Campur aduk. Mantul. Emang semen diaduk. Bismillahirrahmanirrahim. Enak, Bang. Enak. Enak. Deh. Orang wadon. Gurih, Bang. Wih. Baru ini Nyai nemuin bakso begini. Baru kan lo? Brolo uno. Gurih, Bang. Aduh. Coba dah lo bengkek dah. Lo bendet. Dalamnya busuk. Bodot dia. Bodot. Dia beda bengkek. Tuh. Wah, iya, Bang. Ada baksonya lagi dalamnya. Lah iya ini. Lah iya kan. Komplit pokoknya mah. Padet. Padat, Bang. Lah iya. Lu makan. Gemoy. Panas. Nih, bakso iganya Nyi. Lu jajalin ya. Iya. Lu bakso cumi, gua bakso iganya. Sama-sama unggulan di sini. Ya, coba. Gua mau lukun pakai sendok, pakai tangan. Tuh, lihat. Jajalin nih. Kebiasaan banget. Oh, sudah. Buatnya bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Nih, sekarang nih, Bang. Jigaret nih. Bebeknya karena muka. Lah ora. Bismillahirrahmanirrahim. Bukan gigit kan? Oh, nangkep bebek. Gurih, Bang. Banyak kakinya, Bang. Nih, Bang, pakai ini nih. Apa itu? Jeruk nipis. Biar ngapa? Seger. Apa? Bismillahirrahmanirrahim. Ada daging-dagingnya tuh. Balak banget, Bang ya. Balak banget pokoknya. Orang usah dikoredin, langsung makan. Adit ya. Bang, mau nih nyobain? Gak lo kan yang belum jajarin. Ayo nyobain nih. Iya. Garap. Gimana, Bang? Gurih ora? Gurih banget. Iya, bro, Tuh empuk, Bang, dipotongnya ge. Tuh, langsung potes. Tuh, ya kan? Bagaimana, Nye? Enak kan? Enak ini mah, Bang, Brolo Uno. Nah, iya. Wah, bener ini mah. Bener ini mah. Bakso, wuah. Betul, Bang. Wuah. Wuah. Bari makan pakai ini nih, pakai kerupuk grog-grog. Lah dari tadi ke Bang udah mau habis ini ah. Gua udah keingetan. Ini kerupuk kulit namanya nih. Enak kan? Bau. Pokoknya kalau lu pengen makan bakso-baksoan daerah sini, datang aja ke perumahan Alamanda Regency, Iya. Desa Karangsatria, Betul. Tambun Utara. Orang jauh, Bang ya? Orang jauh. Pokoknya dari Indo Portland lurus Bengalor. Iya. Tapi ketemu sama perumahan Alamanda Regency. Masuk dah. Lurus deh ya. Pokoknya patokannya deket danau. Bang, kalau Nyai pengen lagi, awang ke sini, bagaimana caranya? Ya, emang norak banget lu zaman sekarang masih kaku wae lu. Pesen aja. Di GoFood ada. Emang udah ada, Bang? Ada. Bakso woah Mbak Audi. Bang, belum bayar. Emang lu belum bayar? Lah kan lu yang bayar bang. Bagaimana sih? Ini sekalian. Ya elah, makan paling banyak, ngegembol ongkoh, bukan dah. Buat lo nih para pencinta bakso, jangan lupa nih, cicipin nih bakso OA, bakso cumi satu-satunya nih. Iya di mana bang? Di perumahan Alamanda Regency, Tambun Utara. Bakso OA, OA, Enak eh, OA, pedes eh, OA, lezat eh. bikin ketagihan. Bakso.